Meeqqat tamarmik misigissuseqarnissaminnik aamma misigissutsiminnik nipituumik oqaatiginninnissaminnut imaluunniit allanut qanoq innerlutik takutitsinissaminnut pisinnaatitaaffeqarput. Ilumoorpoq aamma taanna. Kingullermi Najaparnuunalu eqqartukkasi alutornangaaramik. Ila. Tuttut, tututtut, tuttutut, tututtutut, tuttutuuttut. Illit ilikkarsimavit. Isiginnaarlugu ilikkariasaarakku. Nuann. Ila nuann. Kukkunngilanga. Suu. Tuttut, tututtut, tuttutut, tututtutut, tuttutuuttut. Yay. Nuann. Oh. Anna. Nå, usimaanna, uangalu puigortuaannaavikkakku. Qanoq? Katakka. Pimma. Pim. Pimmatiginnittarneq. Nå, pimmatiginnittarneq. Nå. Aammami taanna allatut qanoq oqaatigineqarsinnaava? Nikassaaneq. Qinngasaarinerlu. Ila una isumaqatigipajaarpaa. Aa. Pimmatiginnittarneq. Kisianni uanga imatut paasisarakku. Qinngasaarineq. Soorlu qinngasaalaarpakkit. Illaqatigiilluta. Kisianni pimmatiginninneq nikassaanerlu. Qinngasaarukkit uanga nuannisarlunga kisianni illit nuannisarnatit. Aliasutsillutit. Ila. Taava pimmatigineqaraanni. Aamma taamanna. Pimmatigineqaraanni tassa nuanninngitsumik. Illit pimmatigineqareernikuuit? Suu. Ingammik meeraanerugallarama meeraqatinni pimmatigineqartarnikuuvunga. Qanoq? Nunaqarfimminngaanneerama taava taanna qinngasaarutaasarnikuuvoq. Nuna maaniittussaanngilatit uterniarit angerlarniarit taamanna. Uffa illoqarfimmut nooreeraluartunga. Kisianni anaanakkut oqarfigisarnikuuaanga soqutigissanngilatit illit pisuunngilatit taamaammata. Taava uanga imaanniarsaasarpunga ajunngilaq. Uanga pisuunngilanga taakkuuku namminneq taamaaliortut. Eqqunngitsuliorneruvormi. Qinngasaarigaanni, imaluunniit pimmatiginnikkaanni. Nikassaallunilu. Taamaaliorneqarluni una nuanninngitsoq. Aamma nalunnginnakku nuanninngitsoq taamaaliorneqarluni uanga taamaaliornaveersaartarpunga. Illit taamaaliorneqartutit takusimasuugukku, meeraaqatigiissimasuugutta, ornissagaluarpakkit qillutit oqarlunga ajornavianngilaq, taavalu pimmatiginnittut oqarfigalugit, hoo, taamaaliornasiuk nuanninngilaq, eqqunngitsuliorpusi. Ila. Kammagiittussaavugut tamatta. Uangaana pimmatiginnittarneq pillugu paasisaqarnerulaarusuttunga. Uangalu. Ilanngutassiaq takulaassuarput. Tamatta immaqa atuarnitsinni, sunngiffimmi ornittakkatsinni, aneernitsinni, nalunngisatsinniilluunniit uumisaarneqarluta misiginikuuarput. Imaassinnaasorluunniit nammineq inoqatitsinnut uumisaarereertugut. Ajunngilaq. Tamattami kukkusaratta. Kisianni qanorliuna tamanna annikillisarsinnaagipput. Tassa uani ilanngutassiami tamanna eqqartulaassavara. Siullermik pimmatiginninnerup qinngasaarinerullu assigiinngissusai sammeqqaalaarlakka. Qinngasaarineq ajortuinnaaneq ajorpoq. Imaassinnaasoq illit qatanngutillu, ikinngutillu, ilaquttatillu, illarsaarniarlusi qungajutsitsiniarlusilu immissinnut qinngasaaruttusi. Imaluunniit immaqa inequgisaqaraanni qinngasaakujulaarlugu malugeqqusaalaarluni. Immaqami tamatta taamaannikuuvugut. Qinngasaartittup ajorinngikkunniuk qinngarinngikkunniullu soorunami ajunngilaq. Kisianni una pimmatiginnittarneq tullinnguullugu eqqartulaariarukku. Pimmatiginnittarneq amerlanertigut ajortuusarpoq. Nuannerpallaarnerlu ajorluni. Aliatsannermik kinguneqakujuttarami. Ilaluarneq aamma pimmatiginninnertut taaneqarsinnaavoq. Annersaaneq aamma pimmatiginninnertut taaneqarsinnaavoq. Annersinneqarsimagaanni pingaartorujussuuvoq ingerlaannaq annersaasoq uneqqunissaa. Oqarlunilu nuannarinagu taamaaliormat. Piniinnassappat immaqa angajoqqaat annersaasulluunniit angajoqqaavi oqarfigalugit paasitillugit. Imaassinnaasorluunniit illit aamma pimmatiginnittutit. Taamaaliukkavit nuannarinngippaggu oqarfigisinnaavat utoqqatserfigalugu. Kingusinaanngisaannarpugummi utoqqatsernissatsinnut. Taamaattumik pimmatigineqaruit oqarfigisassavatit uneqqullugit. Killiliisaleruttalu immaqa pimmatiginnittarneq taamarsuaq annertutigiunnaassagaluarpoq. Paasisaqarnaq. Ilaa. Illit qanoq iliussagaluarpit? Qinngasaarneqaraluaruma ila qinngasaarisut unitsinngikkutsigu piniinnartussaammata. Meeraallunga qinngasaarneqaraluaruma atuarfimmiuppammigooq, atuarfimmiippammigooq, taava ilinniartitsisoq oqarfigissagaluarpara oqarlunga uuma qinngasaarpaanga. Taamaanngippat aamma inersimasut kinaluunniit oqarfigineqarsinnaavoq. Angajoqqaat aamma oqarfigineqarsinnaapput uumap imaluunniit uuma qinngasaarpaanga. Taava taamaalilluni qinngasaarneqarneq immaqa aamma taamanna annikillisinneqarsinnaavoq. Ilaa. Inersimasummi oqaaqqissaarisinnaagami. Ikiortussaavaatigut. Suu, ilaa. Ija. Qinngasaarineq imaluunniit pimmatiginninneq, nikassaaneq, immaqa amerlasoorpassuususi misigereernikuusimassavarsi, atuarfimmi. Aneerlusi. Aamma sumi angerlarsimaffinni. Ija. Sumiluunniit tamanna misigineqartarpoq. Soorlu aamma filmini. Ija. Uanga eqqarsarlunga aamma atuakkaniittoq uani piginerparput. Kaassassuk. Kaassassuk uaniinngilaq. Ullumikkut nassarsimanngilarput. Ilaa. Se eqqaamaviuk Kaassassuk? Meeraalluni maanna suli nakuarujussuanngornani. Soormaannaajuna nakuarujussuanngoriartortoq? Pissaap inuanukarami. Aap. Taava tassani ajortai tamaasa piiarlugit. Ajortaarulluni qamaniittuutini suut tamaasa pinngussat, saanikorsuit suut tamaasa piiarlugit, piiarlugit. Taava pissarsuanngorpoq. Pissaap inussuata ikiorpaa tassuunaatigut. Soortoq. Qinngasaarneqartuaannaavikkami, imaluunniit pimmatigineqartuaannaavikkami. Nunaqarfimmioqatimini. Meerarpassuit, allaallu inersimasut. Suu. Taava Kaassassuk sorlorujorujorujussuaqarpoq. Tassa kinguteqannginnami ilaa. Taava soorlu nerisassaarpianngitsuni tunineqartarluni, tualluni salulluni, taava tiguneqaleraangami imanna tiguneqartarami neriartornaat. Taamaattumik sorlorujorujorujussuaqarpoq. Nallinnakassat. Aamma filmini takunikuusanni Askepotti. Qatanngutisiamini, arnarsiaminillu pimmatigineqartarpoq. Imaluunniit nikassarneqartarpoq. Aamma eqqarsaatigilerlugu Frost, imaluunniit Frozen. Nå, taanna imaattulik Olaf. Ja. Arnaq taanna pimmatigineqartartoq tassaavoq Elsa. Aali dronningi. Ilaminiit qinngasaarneqarluni taava soorunami imminut mattukkiartuaartukassaalluni. Nuannaarnani. Kiisa ingerlavoq. Suu. Taamaammat pimmatiginninneq toqqartassanngilarput. Tamatta kammagiissinnaavugut. Ilaa. Illit oqaluttuareerpat Pimmatiginnittoqaraangat qanoq iliorsinnaanersugut. Inersimasoq ornillugu oqariartorluta. Immaqaluunniit pimmatigineqartoq orneriarlugu ikiorlugu oqarfigalugu ajornavianngilaq, unigitsi, uanga pinnguaqatigissavakkit. Aamma filmeerannguaqarpoq. Taanna takulaassavarput. Nikassaasarneq perorsaalluarsimannginnermik aallaaveqarsorineqarsinnaavoq. Meeqqattaaq isikkortik kinaassusertik sumiuunertilluunniit pissutigalugu nikassarneqartartut isumaqartoqarsinnaavoq. Nikassaasarnerilli sunik peqquteqarnersut ilisimatusartut paasisimavaat. Meeqqat qanoq ataatsimooriaaseqarnerat nikassaasarnernut aallaaviusinnaasarput. Inuusugut immitsinnut atorfissaqartittuaannarpugut. Toqqissisimaniassagatta, akuerineqarlutalu inuusinnaaniassagatta. Inuuniarnitsinni inissisimaffitta inuunerput ilusilertarpaa kinaassuseqalersittarlutalu. Ajattorneqarnikkullu inuk aserorneqarsinnaasarpoq. Ataatsimoortunut peqataasutut misigisimanissarput pisariaqartittaqaarput. Tamannalu nikassaasarnermut attuumassuteqaqaaq. Ataatsimoorneq toqqissisimananngikkaangat ilaat allatut ataatsimooriaaseqalertarput. Tassalu nikassarneqarnissartik pinngitsoortikkumallugu nikassaalertarput. Allatut oqaatigalugu nikassarneqarnissamut qununeq nikassaasarnermut peqqutaavoq. Ataatsimoorfinni qajannartuni toqqissisimananngitsunilu akeraqatigiinneq amigaataasarpoq. Allaanerugaannilu nikassarneqarnissaq qaninnerusarpoq. Taamaattumik ilaat nipangiinnarlutik isiginnaartuuinnartarput nalunngikkaluarlugu pisoq eqqortuliornerunngitsoq. Ilaallu kisimiilerusunnginnamik nikassaaqataalertarput. Tassa nikassaasoqartillugu meeqqat namminneq pisuuneq ajorput. Kinaluunniimmi nikassarneqarsinnaavoq nikassaasunngorsinnaallunilu. Meeqqammi ataatsimoorfiat pineqarpoq. Nikassaasarnermi akiuiniarluni periusissat pitsaanersaat tassaapput meeqqat akeraqatigiissinnaanermik paasinnissinnaanngortillugit ikiornissaat ataatsimoornermillu pitsaasumik misigisimalersinnissaat. Meeqqat qanoq inooqatigiinnissaannut inersimasutut aqqutissiuussisussaavutit. Meeqqat ataqatigiinnermik pitsaasumik peqatigiissinnaanerinik inunnullu allanut akuerinnillutik pissusilersorsinnaanerinik paasitikkukkit nikassaasarnermik pitsaaluiniarnermi annertuumik sunniuteqarsinnaaqaatit. Nikassaasoqartillugu meeqqat qanoq killiligisinnaanersut inersimasut ilinniartitsissutigisinnaavaat. Nikassaaneq meeqqat ajornartorsiutigaat. Inersimasulli akisussaaffigalugu. Hoho, illit paasisaqarpit? Uangalu. Imaallaat paasivara aamma qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Meeraagaluaraanni, inuusuttuugaluaraanni, inersimasuugaluaraanniluunniit pimmatiginninneq kikkut tamarmik ilaa. Atugarisarpaat. Kisianni tamatta aamma unitsissinnaavarput. Ilaana. Illit una suna una paarigit? Uangaana paaserusukkakku illit ilaa aatsaannguaq oqaluttuarputit pimmatigineqartarnikuullutit. Uani misigissutsit allattorneqarnikuugamik. Illit qanoq misigisimasarpit? Aliasuttarpunga. Aamma nikallungasarpunga. Aamma pakatsisarpunga. Tassa. Sooruna? Ila kammalaatit ikinngutit taamaaliortut Soorunami nikallunganarami aamma isumaqarluni kammageerujussuarluni taava taamaaliornerat assorujuk pakatsinartarami. Paasisinnaavakkit. Uanga aamma taamatut misigisarpunga. Soorlu aliasullunga. Aamma pakatsillunga. Ikinngutigisoralugit sunaaffa pimmatiginnittut. Taavalu aamma ernumaneq. Ila uanga kammalaateqarpunga aamma pimmatigineqartumik. Aamma takunikuuvunga. Taava pimmatigineqaraangat aliasussasoralugu ernumasarpunga. Taava ernumaguma iliuuseqarsinnaavunga. Ila. Ornillugu pinnguaqatigalugu. Ilakkalu oqarfigalugit. Inuk takusinnaagaanni nuanniilliortoq imaluunniit soorlu nuanniilliorpasittoq, kisimiippasittoq. Ornillugu oqarfigisinnaavarput aamma aperalugu: Ajunngilatit? Taamaalineqarnerinnarluunniit inummut tassunga isumaqartorujorujorujussuusarpoq. Ikinngutigiinnermi nuannernerpaarpaarpaarpaajusarpoq. Ila. Ila, pinnguaqatigiilluni, qitilluni, arpaqattaarluni, attortaalluni. Ila. Atuarfimmi atorneqartartoq taanna maanna bamsi, tunguusaq. Tunguusaava maa? Kamma bamsi. Uagut aana kamma bamserput. Qasertoq. Qanoq atorsinnaavarput? Kamma bamsi immaqa iluaqutigisinnaavarput soorlu angerlaruttamigooq taanna imanna tutillugu. Paarilluarlugu. Eqqaamallugulu ikinngutigiinneq pingaarnerpaajusoq. Ila. Tulleriiaalluta taamatut. Suu. Imaallaammi uanga una paarereerukku, Neeparp Nuunnamut sanngortussaavara. Tulliani Neeparp Nuunnap taanna paariumaarpaa. Ullumi eqqartukkagut alutornangaaramik. Aamma isumaqat. Ja. Pimmatiginnittarneq. Una oqaqqunarpoq. Imannak qinngasaarisarnata nuannersumik inuulluta, nuannisaqatigiilluta. Ilumut. Taanna pingaarnerpaarpaarpaasarpoq. Soorlu massakkut uagut qinngasaarunnata marloorujoorpugut. Oqaluttuarujoorluta. Filmeeqqanik isiginnaarluta. Ila. Fjernsynimeereeruttalu apuseriartussaagut sisoorluta. Suu. Ii, taanna. Sila issilaaraluartoq kisianni oqorsarluarluta, poortuulluta immaqa isigut kisimi manna nuisallutik. Taava illunnguusiorluta, aputinik millooqattaarluta, kisianni sissuerluta. Imaallaammi utaqqiisaa tiiliussaanga. Ila. Illit kakaavi tiiluunniit? Kakaavi. Aap. Taava poorluni nassarluta. Illuit kiatsinneerujoorluta. Ila. Kammagiinneq eqqartorlugu. Soorlu immaqa qanga inuit. Illuit kaniilloqartarallarmata. Uagut iluanni kissassimaarujoorluta. Ullumikkut ila eqqartukkagut nuann. Assut. Tullianimi tassuuna. Ila. Nuanneraluaannarpusi aasiit isiginnaartoralusi. Meeqqat. Tulliani takuss. Takuss.